Maua e pia I tātou le file mu mai a te. Tātou te. Au auna pia. Pia na e whaafonga. E whaalongo longo le whaitauina. O e mau au auna. A Iova lo tutu le whalu Iova. E whaamanu. Ma whaftai atu I a te. O ai le usu ia lava etu. O ana nafi, o le soe o lava le whaua. Whai mai e maua lunga lava, le lofo le etu. Ala wai ma le whaalualo, so mai le lia wau, na tuna whaamole mole. Nā te saunia sa te tanu. Mo I tātou e whaimina I tātou tau langa vi. Ma I tātou whaftai I le atu. Wau lia manu lia. Lea sāma muli o le natures. Thank you, Jesus. He pai a oe tu mā. Thank you. He pai a oe le anu, he pai a oe le anu. Moni ma whanga oni. E whetalai o le tāpuai atu koe te tāu na tāpuai atu I le anganga atua mo le whamaone. O mātou loto whamaone nai la o whio le le tai ao lo mātou loto. E a whaia le iso mātou atoa o e te wha atoa ina lo mātou I inga le le tai ao. E a wala e loko lofa mo I mātou I le aso ma le aso lo mātou. Pia o e to mali ne tai au e o le manuia le mātou whai mātou langa mi inga I lama whia. A wai whai mai o le tu e te awhio e se le mi inga. E te ofu e te pale le mi inga lo mātou. Thank you, Lord. Thank you. O le me e te fia I le tangata ne e whai e o mahao I ne e toi ratu le mi inga. O le wha manu ma le wha ne tanga I lama. Pia o e to whai mātou te wha pe atu le ne tai au. Ia tu maui la o fia lo lava mi. Le wha manu ma le wha ne tanga. Le maso ma se yo I le wha. Wha ma le wha ma. Amen. So e ave so tau langa pati ia te ia e ta. Hallelujah. God is good. All the time. E leo suia ale alofa o le atua. E whaamaoni ale atua ia. O e mau I tā ua le nei. Teimi e se ai ma whaane tau. A o le atua e moni ma whaamaoni. Lona alofa ia te tātou. Mau pes whasau ia tāu I le mawhtanga. Ale mo pese ga ia usu mali sato pese ga ko ke pese fata si ai ma ngai e mau au mai tato te tapuai ma vivi ai I le tua le nei taia. Fama
pats. Au e te fiu e pats. Ai fui sautu spa ia fai meritu spa ia. Ina pati ia o tu lima. Ilele. Hallelujah. Ia fata lofa. Suafo Yesu lo tato li lo tato faula. Nei tai au. Tato malava mo fai ona. Poto ma futa ila luifo le fale o le tua. I ia le tua. E o vai ko telo te o ke vai le fonga ngau a vai o le tua. A mai tato e le tua fai la ngala. O ia fo ia nga lue mai. O ia e nga lue mai. A pero ia tu familia fo le Christmas inisima tato tele fero. Is foi sa foi malanga vi ia le tua. E o tato tu e mafuta fatasi le leitaya. Anga le le tua. Fa manuia. Tato maftanga o tato ia le leitaya. Ia ole. Ai le tu inga tu. Au foi peso le leitaya. Ia o se ava no mo walunga le tu ina tuai. Se na foi sa ma fufau mana tunatu. Le lofo le tu le tu sa le usuia ke mi ka ke ala mai ai fa pe fa mai fo ni cha ai ke mo wale malu si ki tu ai lu ai ke mo wale malu si ke halwai chau wai la lo fa le tu me awa ne tu lo tu fa poto Hallelujah. E fa mausali nai lo o tu fa tua ile tu. E kai me ka ke fa vai ai tu no tato ai sau fa le tu. Ola so fia ola so oli tu per tu no tato. Ya. Really make a coffee, piss him on more. You take me late. Do not why. I'm more. I've always been out for you for some time. You know, c'est mere matter of fear and fear that you will also for little something. Big subway to in our tool, so you form low water in there too. Fa mai mori mau I to tele ta to tu sa ma fio ba tu Ia whatalo whatui nei tai au. Pika whiwhiwhi so le pakoai ngā le tūna i nasu. E le nei le tua. Taimi malava. Tasi whatswhaingu mela whapenana matu saudia. O le pokalamele le whape whatinunga le pōle. Le asaluna vanwala Krismasia le ngali eskapo saunia fai ya le la fata no dia sa eta se foi no mela fa pena on atu saudia
Whapaolunga ele pi inga le atua. Our customers highly recommend it to send money to them.
Ia au sauni mai au. Tūnea marang whānau whilako etu. E le sipesi a mea. O le mamau. Ia nito sa lomi sa to wholau e. Ia sa si so ale o rang. Isi temi uto ia tu tato i lalo 6 feet down. Whaftai le tuo. Tato tonu mai. I nei, pai uha nei. Samoan pura ni tau sama. Whaftai soi tato. Ka sia whaftai. Ata whale unga tato luku. Lait. Tawhai lait. Tawhai batua. Walo whaftai ngā lue. Whainga tato. Mea me whai tupai. Mā ronga lue e dogo. Leo oti e asis. Tusa la leo tato tūni la rongo ko tihiro ni simonga e la tato e abio. Opua kitala e su i ana so. Aumar. Pena me to whapei fureo. Tato o ona leo la tato. Aftai fui nei tinai o lo te uine sa whasa. Tau sanga atoa. Ia o nea ngā wale kiringu. Ngā e nea mangi e ngā kō. I taitai a mai e si e ngā wale kiringu. O te ole hō. O no se ngā wale whatau wātini. Sa whatara lespinga o te mero kiringu. O sa whatsua ngā le universite. Sifuru no fulfitu siri. Tusa tai lima makar. Kisire shukuru. Tasha kisire eshi mai shukuru le. E lus furu no makar. Tuto ato se lau makaru. O kisire. Fasa fai fatali. Tusi mai si pota viste si role ngol kiringi le. Kiringi le ho. Ia ma fane le tau si kulo. Te rame, e ai ma stama jiti Samoan Nz. Ono lea. E ase ma fafo se me siri po de ki. Ale o suma ia ma e, ma mea. Ale ase ma fafo se siri po de ki irigia. E tato ka to mai ki ma nei o keu ma ia. Te ngolo nei. Ai tato de siri po ai de na foi te ia po ai Kiriia numari. Ya, whaftai ia le, mo ia tau se leilua. Ala o sira le tūra ngaurenga le whai. Tau sanga atua na jinaia te ore, te tau whare. Le hou le whai taso lotu. Mori whaftai tele a. So se mea ia whapea whare suna. A sunga ni, hawa oro. Saunia taso whamantuna mal wharetua. Ia peo sau. Mun mampu lea ia mbonu ia tele ha. Tasu sauna mo tau sang fau. Sei hua ia manuia. Aleluia. Amele toi pati mai ai o ao. E vi ia Yesu. Ia. Wa foi le inga mal whaftai le tua. Ia tātou toi mafuta fonita iau. Ia lulol mātou po kalame. Ia momon whatalofa i mātou le whale. Ta mā mantina whale anganga. Ia lasi tātou e kalesia. Mā naia pesenga. Mā naia mori mau nita iau. Tonu foi nai te sau malau. Matua mori mau le lelei ma le anga lofa o le atua. O nei vai aso o le loto whaaftai. Whaaftai mai a, o a mea umai whai, o a mea ua mawhaina whai, e le ABC ai le whaaftai, pe tele, pe titi whaaftai. Whaaftai lawa loto le atua. Ano noa i le tamau ainga. O le autuna le mātou pese, e nei tai au, o le loto ua malie i le atua. O ana le malie le loto i le atua. Tu tile wa ai mai peo tu pe sa o tala tama. Fai umalosi e lau faiva, lau au nanga,
I le mea lilo, o lo sila fia le tua o le loto nā, whaafitai foi mo tātou ainga, whaafitai lau tau tatalo mo I maa ua ma le whanau. Ai meise si o mātou ainga, whaafitai tino au ke wiso, ia whaafitai mo whamonianga, mea wa fōai mo I maa ua ma le whanau. O le pese le, mo moli atu ailo mātou whaafitai te le lau, ono Yesu. Amen. Le ai sa o se mea o te whai e whaai loai lolo tō whawhetai o te pese o viinga I aso umai Ai alu muta Ai tu mau oilo tua Esi si ai o lima Via o e tama O nao le alanga pese a Le luia Ale luia O iloa e le lava Le mo fai upo na fa matala O nao le alanga pesea Le luia Ale luia O unela mona O te fia fa matala ina E ala le sisi o uiva Fafuia o le vinga Le sisi ai o uiva O via o le tamara Via o le tamara Le alanga pisea Pisea Aleluia mai fama nui lo atua lo ya ole malo si male mana vivio I lo atua oh lo angana awate mai fama nui lo atua lo ya ole malo si male mana vivio I lo atua my phone to Loya le malo si malo lo
Wanaule alanga pesea Hallelujah Hallelujah Oh we loyale lava Ele mafaya upona famatala Wanaule alanga pesea Hallelujah Ia lea tala pele avanua o ke aftai atu le tamama tua. Le se mele i o ilanga whaftai vi ia le li. O loo matala pea ia. Praise the Lord. God is good all the time. Merry Christmas and a prosperous New Year for 2026 is coming up. And the ia le atua le nei tai au. Whaftai mo li mau matango fie moni lava. O nofo I lalo mo mata mai. I te ufunga la au matango fie. Vi ia le atua I moni lava le o mea I moni lava tato te va aia vi ia I le atua fa manuia I le atua I o tau lima o lo ngalului I le taungo fie mea ia. Ia o la turn le wa ia le tapena ino frasal ni masina. Ia ai le taungo fie te ufunga la o lo tau mawhai I si teine. Ia masio na ainga lo ave mala fa manuyanga fo I mo tātou. Ia tau ina o le tatalo lava I le atua. Ia mawalunga le vi inga o le atua. Ma ia fa pena ona fa malosia pea o tātou loto e fia e au na I le atua le ngata e fa pena fo ina I tama o mai le asto na I ma le asto na I. E tapena le system mafsosoani I le tapena ino tātou system awa tātou pesenga pa pe for tamaonga luenga. You know, sometimes we don't work before the eyes of the audience, but we work before the eyes of the audience of one. That's the main audience, and that's God. To give God the glory, even singing the songs, the worship. That's something that frustrates me sometimes. But God has His purpose for everything. It's why my fo itato ona e fo ini mea olo o pisi fale po fale tonu lainga po maise tasi. But we pray that we will all prioritize God in our lives. Amen. For 2026, that's a year of blessings for us. Whamanuia fo lea tua pe senga matango fia nei tae au ma items. E se leo no meo nei tangata I le avatu ino le vi inga o le atua. I items, I bese. See, God has a purpose for each and every one of us. Ia oi fo ele isau nia ma se item nei tae au. Ia le tato tele yo o le New Year. E le tato Paul tato New Year, which is our Thanksgiving night, to give thanks to God for His blessings and His wondrous things that He's done for us this year. E moni lava le tautalanga sunga tamal whalau tusi, ai mai se fo ile a o ma le tamal ngaluenga. Te leo me alofa nei tau sanga.
I've been blessed with so many things. Le mato kirisimasi. I think our Santa who gave us presents, even this dress I'm wearing this morning, I think it must have costed her $2,000 to buy us all these presents. But I just thank God for your heart of giving. If you gave somebody a present this Christmas, ia but we thank God for each and every one of you. Our children, my daughter is sick in hospital today. But I thank God for his blessing. Production. I sawi fafo. Sawa pa iluma. Ya na fa pelanga le anga ilona tuli. Awalena le statu sauninga. Ya le nga o mata sauninga au kilani. Ai o mai fafo o mata vale. Ai pa uai taulo na tuli. Ai o mai nafi o talatua nafi. Wale mafaina savali. So lele oi au kilani. And we pray, oi lava sitsasio ma in the weekend. We claim Jesus' blood to famalo lo and touch them in a special way. The ialea tua. We love you, church. We love you, our family, Grace. As AOG family, I stand as a mom in Christ. Iluma oto, whatever I do is to please God and to famalosi tato molenga luenga letu. I have a song that I've been singing this week. O fafitai letu ale nei pese famanatu ya teo. O hausale iloa leanga sala. Ai wala vea ina o eleleo leo mamoe lelei. O Yesu lo tato leo mamoe. Do you know this song, Tree? Sunny, do you know this song, Shepherd of Love? Okay, so pese atula tato pese. Okay. Shepherd of love, you know that I've lost my way. Shepherd of love, you care that I've gone astray. Oh, Jesus, Shepherd of love, you sought and found me, changed my life, and carried me through. Shepherd of love, you know that I've lost my way. Shepherd of love, you care that I've gone astray. Oh, Jesus, Shepherd of love, you sought and found me, changed my life, and carried me through. Leo alofa, wa o iloa o se. Leo alofa, wa ele tula for ina. Yesu,
Wa e maua u whaola u ilo ainga. Yesu, le leo leo alofa. Wa e maua u whaola u ilo ainga. Wa e maua u whaola u ilo ainga. Le suafa Yesu. Amen. God is good all the time. This is the last Sunday of the year. So it just doesn't sit right with us to not come up and say thank you to him. You know, from January all the way up until now, he's kept us with him. He's protected us. He's loved on us. He's blessed us. You know, so it only felt right to come up and just be grateful. Just acknowledge the things that he's done for us. We've faced many trials this year, but we still stand. We are healthy, we are strong, and we feel loved. We just want to say thank you to our church family as well for standing in the gaps, for praying for us. We feel your prayers, and we acknowledge that, and we thank you guys so much. Continue to have us in your prayers. And we will pray for you guys as well, because, you know, everyone has their own silent battles. There are things that happen behind doors that no one can see. But just know that God is with you. Even when you feel empty, when you feel like he is not there, he is there. Sometimes you just need to silence the noise. Sometimes you just need to lock yourself into a room and just be with him. But yeah, I'm just so grateful for the year that we've had. I truly feel that I have grown in my faith with God. My relationship with him is definitely stronger. And so I thank Pastor and Whaletua because they played a big role in that. The encouragement that they provide, even the lessons that I've learned from them as well, and our elders in our church. Yeah, I'm just grateful and I'm thankful for all of that. So that's just my piece. God is good. All the time. I feel full. I'm full of God's joy, God's peace, God's love over me this year. I still have a long way to go, but the encouragement and the love that and the prayers that I feel from our church, I do feel very thankful. Like Fau said, everyone has their own battles, their own silent fights, but God's voice is louder, God's presence is louder, and God's peace is
stronger. So I'm very grateful to the Lord for this year that has been. I too have grown a lot in my walk with Christ, and to be able to experience conference as well this year. That's one of the blessings that I've taken. There's so much that I've been blessed with this year, especially spiritually in my walk with Christ. So for that I am very thankful. Yeah. Safa Yesu, amen. I just have one thing to say. This year I have been saved. I can finally say that I've been saved, spiritually and mentally. I have anxiety problems, so I'm still working on it, but it's gotten better ever since my walk with Christ. I've learned to trust in Him and to lean on Him, and not on my own understanding, because that's when it starts to come back. But yeah, I can finally say I have been saved. I know who my Saviour is, and my heart is all for Him. So yeah, Safa Yesu, amen. We're going to end with a song. The song has been with us throughout this year, and has held us up this year as well. So They ask me how I know, but you make the things I say and the way I feel. But I know He's with today. He'll always be, and I can feel His hands in mine. That's all I need to know. I will never walk alone. He holds my hand. He will guide the steps I take, and if I fall, I know He'll understand. Till the day He tells me why He loves me so. I can feel His hands in mine. That's all I need to know. I will never walk alone. He holds my hand. He will guide the steps I take, and if I fall, I know He'll understand. Till the day He tells me why He loves me so. I can feel His hands in mine. That's all I need to know. Safa Yesu, amen.
Hallelujah, hallelujah. I ele tu ni tai awa mila bisa pati ati ni tai au. Tai le tua tu sama. Tau tinonga matango fie. Tofu I tātou ma le mun mau. Tofu I tātou ma whaupunga ma whamanu yanga le atua I lona soifua ma lona ola au auna I le atua. I lana savalinga from the beginning of this year to the last month of the years. E leo suia le whamaoni o le atua. E sui il tangata. A le ori sanga I lo loto ma lo anganga I le taiao ne whaatai I le atua. O loo tu mau lona whaamaoni. E leo mawhai ona ave sea. Lona anga le lei. I lana tau singa o lana whaamalo longa. Ia te I tātou lana whanau e pei ona iai. Le atua mātou tamai le nei taiao. Sauri mātou mō lau fionga le atua. Lau upu. O le sulu I o mātou vai ma le malama lama I o mātou wala. O lau fionga foi. Wa mai e a oa I e whaatonu e whaapoto e foi I mātou. I laua mi o tonu lo mātou tama. Whaatai tele upu sa mātou whalongo iai. Tele tala sa mātou mauaina le atua. Au laua fionga sa tau tai le mātou whainga malanga. Leo a mātou iai le nei tai au. Mātou tā pena foi. Whaalongo longo I lau upu lo mātou tama. Foi a te oe lo vi inga. Ono o Yesu. Amene. Ma amen. Su e lau tusi whaatase maa u wha mole mole. Ioane lona matau po e tolu. John chapter 3 verse 16 and 17. Tusi masani, tusi wa e whaafonga, tātou whaalongolongo iai, telo taimi, ai ole meana o nofo ai le nei vai asu. Sau, talo I le tua po le ase, upo e toe, whaamalo sia ai tātou, pe whaai uina ai, le nei tausanga, ai tātou toe, wa ai atu I le tausanga fau. The new year, 2026. Po le ase mea le lei, e whaia e ia, mo I tātou, inside the church, outside the church. Mea uma, tātou te whaia, te tono tātou ainga. Ai a mai ai e le atua, le vaenga lea. Pei ona e whaafonga tātou whaalongo longo so iai. Le tele o taimi, le tele o asu. I le upu a le atua. Whai o mōra ua lau tusi nei tai au. A whai I lau tusi pa ia su e fo iai. A whai I lau telefongi o omi I fo iai. Hallelujah. A whai o maua whamai amene. God is good all the time. Whai upas fulu ma le ono, ma le fulu ma le fitu. E a mata I le whai upas fulu se I o le fulu ma le valu. Ai o le whai upa e au na tātou mana tunatu, tātou toe vāva ai. O le whako a umatu. Le whai longa ina, o le whanau mai, o le pepe fau. O lea whatoa, o lea le a tātou o atu I le amatanga o le nei tausanga. O le a se mea ua o mai e le atua I lou loto, ma lou loto I le nei tausanga. Tātou te o mai tātou
a wale ngā luenga le atua o lo tātou au nai. Vi ia le atua. Hallelujah. Fai upes fulma le ono a fai ua maua, fai tau, fai mole I ia. Fai upes fulma fitu I ia. Hallelujah. Famaile fai upa sfurma fitu. O le fai upa foi nā ki fia whama mawhai le nei tai au. Whai iai le nei tau sanga. Ai tātou me iatu I le tau sanga fau. Pe a tusa marfina ngalo le tua tātou te au lia. Famaia ia. A wai le iau ina mai e le tua. Lona tali I le laulanga. Ina ia whasama le laulanga. A ia whaola ina le laulanga. Ia te ia. Hallelujah. God sent his son into the world not to judge the world, but to save the world through him. E ese le matango fia upu ia le tua. E ese le matango fie o le afionga le tua lea wa au mai mo I tātou le tai au le nei. Whai mai e lei au ina mai e le tua lona alo polona tali e whasala le lalolangi. Aena ia au ina mai lona tali ina ia whaola ina le lalolangi. Ia te ia. Whai mai le au tū mo I tātou le tai au nei, believe in the Son of God. Tali tonu I le atali o le tua. O ia leo wa mo moli mai e lona tamā. O ia leo lewa au mai mo I tātou. E sau e lawe ai oe, lawe ai au, lawe ai tātou uma. Hallelujah. E sau e whaola ia te I tātou o le tangata ngasala, o le tangata naoti, ai ua toe tūmai. Whamai lei sei a iwa whai upai ono, a wawa whanau mai mo I tātou le tama, wa foina mai mo I tātou le atali. E lona ua le malo, e ngoa foi oia o le silisiese wawai, le pepe fau, le tama lea, sa nofo ta pena ia laulangi le tau sanga ma le tau sanga. Ina ia whamanatu. Ma ia maua I tātou le ola fau. Manuia fau. Mea tonu ma mea le lei. Ua au maia e le tua mo I tātou. Wha mai o le sili ese o le whaipule, o le atua malos, o le tamā o le whaavavau, o le alii o le file mu. Vaenga mua. Whai mai le atua, poi whai mai le upa le atua. E lei auina mai e ia lona atali. E whaamasino le lalolangi. Hallelujah. O le fesili la mo I tātou. O kai kou engi whaamasino. A whai o lewa whai mai le atua e ala ilona alo pele o Yesu Keriso. O ke lei au ina atu lo watali e whamasino le lalolangi. O le kele o me kupun le langa le tātou I te iai.
Sfaka ka inga fai ngō fia. A se sirka me kiki. Ngai fai le ia sau. Le kona whaasanga i le uo. Whaasanga i le uo. E ale umi. O lewa whailau whamasingonga. O lewa whailau whaiunga. O le whaasalanga o ka me kiki lea. O le whaasanga i le uo. Ngofoa i ngā pe fia i tū la. Se i longa ua ma lia le leilo lotu. Ka maa po le tina. O ngai whaile ia sau. Ngai lole mea ngai whaasanga i le uo. Ngai lole mea ngā whaasala i oe. A lewa au mai e le fionga le atua. Sometimes e whaamwhapea ai, whaamasingo ai i le afoi. Whai se au pe a se. Ai, o lea ua whaasao mai e le fionga oe mao e kukusa mai tātou. O oe mao o whanau le atua. Oe mao o le atali o le atua. Oe mao ua au mai i tātou e le atua. Ina ia e whai ma vae ma lima o lana ngaluia. Tātou te o e lavea i le lalolangi. Whamaire kala Yesu yonso. Ia o tovu o atu e whai nu ma lava ma so. Ma papa ti so atu ia te i lātou le suafo le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. O ngā maua le o tou, o mea le lei ma lava. Ka o whai kau, ma o whai kau, ma o whai kau. Ma o so e le upua le atu, whai mai. Ke lei sau e whaamasino. Ai, o loo iai le whaamasino sili. O loo iai le atua oia e onga le whaamasino. Ngā te whaamasino ia te i tātou i mea umalava. Hallelujah. Whai mai le fionga le atua. I le tai au nei. A wae le i awina mai e le tua lona atali i le lalolangi. Ina ia whasala. Whaauka no le lofa o le tua ia te oe mau. Whaauta le matau tia o le whamaoni o le tua ia te oe mau. Whaauta i le lofa o le tua po le ale kele, po le ale lo loto ma le tele o angasala tātou te whaia. Ai lai lava e muli muli le anganga pa i o le atua. La lava e alofa le atua i atoe a wa oe mau o le tangata na whaia i lona whatusa. Po le alau skairi ke skairi ai, po le atatou skairi ke atatou skairi ai. E alofa le atua i ate i tātou. E lofa i le tamā o le tina, o le tama, o le teine. Ia te i tātou umalava o lana whanau. Ua mawhai o na maua neita. O ke whapea, ua lea lofa mai ai ai. Ua lea lofa mai lea tua ia te i tātou. Pau ale mea tātou whaftai i lea tua. Think about from the beginning of this year. Te ia o mai i le neita au. E leo suia le whaamaoni o le atua. Hallelujah. O le tala nei tātou whaitawina. O le tala kei mi ngā alu ai ni tō ke mo i le atua. Ia Yesu i le pō. Ai wawa ai i ai i tala no anga ngai tonu ina. Whai mai o se taranoanga mātango fia, o se taranoanga o lae fia mana o e maua le ola e whaavavau. Hallelujah. Ai whai kau whai lalo whai upasuma mai o na tali atu leo Yesu mwhape atu i ate. O oio lea o hao Israel. Ai e te le iloa ea nei mea. Kaka lai alu. Ai leo malama lama. E le o iloa le wha maoni o le atua.
E le o i loa le anga le lei o le atua. E le o i loa le alofa o le atua i le raro. Wha mai e moni o te whai atu i atu. Mātou te tautala i mea wa mātou i loa. Mātou te moni mau fo i mea wa mātou vava ai ai. Ai le talia mai o tou mea o mātou whai atu ai. Hallelujah. Wha mai tali tonu i a Yesu le atali o le atua. Ai kere kaini. Ai vole va kaua tunu lei o. Ai va ai me vesi ai. Wha mai la tau e lese Yesu. Nga o le atua soifua. Ai le wha manino le upo le atua wha mai. Au wina mai e le atua lona alo. Ina ia lave ai le larolangi. Lave ai le larolangi. O tā ua, o e mau. Pe o ngai vai ai kemo re nei asu. Wha mai, tātou vivi i le atua. Tātou whamanu i le atua. Tātou whawhetai i le atua. Aisea, e leo suia. E leo ave e sea lona whamaoni. Mea umasa e sa vali ai le nei tausanga. Mea umasa e ui ai. Ma o sau ai le nei tausanga. E leo suia le alofa o le atua. E leo suia le alofa. Whamai a ia whaaola ina le lalolangi i a teia. Oi ia le tautala ia. Yesu ke riso lea. Lea whamai ai le fionga le atua. Whamai le fionga le atua waua whapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo na tali pele totasi. Ina ia le whano oe mau. Le tangata au auna, le tangata ngalue, le tangata tuina atu i le atua. Aia, maua, leola, e whaavavau, ua uma na ia tāpena mo i tātou. Le ainga ma le whanaua le atua. Kātou vava ai i nei tausanga. Tātou toe vava ai po le ase mea ngā lape ai, tātou sāwalinga o le nei tausanga. Ai kātou te le i ulufale i le tausanga fō. Fō ai le tātou te le i ulufale. A vea oe mahau, ta mā ma le tina, whanau tama ma le teine, a vea i tātou, i tātou ulufale, ma wha manu yanga le atua. Ia vea le lua afe lua sifuru ma leon. O a mea umanga lape ai tu. Ai whai mai kātou te ulu fale, male oli oli, male fia fia. Tātou sāwa vali ona luma. Male loto whaftai, male loto whamanu. Wa le whai mai le fio, whai mai o le tama, o le atalii, e ilo na ua le malo, e ngoa o ia o le sili sili es, o le whaipule, o le atua malos, o le tama, o le whaavavau, o le alii, o le file mu. Lo a inga le nei tae au. Whanau le tua, lewa e whaafonga i le fionga. Whamai o le whaatua tua i a teia, e le whaasalaina o ia. A o le whaatua tua, ua nofo nei lava o ia, a wai le i whaatua tua lava, ia i le ngole atali e tō tas. O le atua. Lo a inga,
whanau le tua, ta mama tina, ma lo ngā lue. Ma lo le finau, ma lo le tawivi. Pe ona, nā tu nei tai au, ke loa ma ngai ai o muri mau. Whaftai fo i ta mama tua, pe on tu la e mo moli le whaftai. Tātou te loa ei uma kei minka ko sasi ai, heo fo lo tangata. Ai o le anganga o le whamanu ma le anganga o le whaftai. Tātou te ave i le atua ono le tātou savalinga le nei tau sang. Mai ai, au wai lei auina mai e ia lona tali totas. Fa mai le awina mai e ia lona tali e fasala le laulang. A ia faolaina le laulang. Through him. Le ainga ma le whanau le atua. E me foni e tai au. E wau toi se nganga wha maualalo, pa se nganga. Wha maualalo I luma le foni tātou ngā luenga. Kere kaimi e. Pe malosi ai le leo. O le nau ta inga lava. Ina ia mle lei. Mea ave ai. Taulanga vi inga I le tua. Wa e tonu wale tangata I iona manatu. E sao a tangata I iona mafofong. A o le atua ma lana silafang. O le atua ma lana bava ai mai ia te tato. Ia vea oe, ia vea au, ma faa manu yang. I lesi o uso a tangata. I lesi o ta maa polo tina, I lo uso lo to fine. Whanau. Ia maua I tātou le loto te tele. Ia tātou al ola au auna pea. Ngalu lue pea. Wao mea uma tātou te whai. E kei me uma ai. E kei me mawai ai. A o lea tua lea tātou te au auna I ai. Pa mai o lea tua na te lawe ai. O lea tua na te whaamanuia. Ia te I tātou lana whanau. O le upuna whaamalosia le tua. O le upuna ngā o mai. Wha mai e le sau e whaasala. Pe sau e whaamasino le raulang. Ai sau e lavea I le raulang. Pe ona au mina mai ai o ia le tama. Ina ia aua nei whano oe whano au. Whano I tātou uma. A ia maua le ola e whaavavau. Le tuolo mātou tama. Whaaftai ono la upu. Whaaftai lo toi whaamanatu ia te mātou. E moni lava au fola folanga. E moni lava laua fionga. O loa lofa lea ia te mātou. Bao I mātou lava. O tangata angasala. A ua e wha, ma maina I mātou, e ala I lau toto pa ia, e ala I lau tino ke riso Yesu. Na e maliu ai, ua e toi tū manu malo, ua mātou sao loto ai. I luma o lo nofo ai. Foi pea le vi inga, le wha manu ma le wha nene enga. E ala I lo walo pele o Yesu lo mātou ali, lo mātou whaola. Amene. Ma amen. Tātou atu tātou whamantunga ni tae.
Le tōra mātou te māli nei tau. Mātou ho mai stasio vaenga tā ua. O le mātou whaman tuina leo lo maliu Yesu Keriso. Lo alo pele lea na e tuina mai. Lavea I mātou lau whanau. Ori ai o mātou loto le nei tai au. Mātou maua le nei asu fau mai lau. Mā mātou te talo. Ianga le lei lau fio. Nia fo ta mā peo tūlai. Tau tuina o le whamantunga le nei tai au. Mai se la tau sa tāpena ina lo mātou tua. Sa ngalu lue le tua I lo fina ngalo le tua. Nei tau sanga a toa se I o mai le toia sao le nei masi. O le mātou te talo ta māta. E le tu lafo ina lava I mātou. Ae lave ina mai pui pui o mātou. Sa e wha malolo ina I mātou e ala I lo lava. Tino malo toto lo mātou. Ia vi ia oe. Tolu taspa ia. E wha vavau wha vavau. Afta Yesu. Oh,
tātou whamana tuina o le lofa o le tua ia te tātou. Tātou saunina sa whenga iai vi ia le atua o le nganga o le whaftai o le nganga fia. O lia manuia le asa mulmuli o le nei masina. Whae ungo nei tausang. O ia na fio mai pena o ina mai e le atua. Lave ina laulang. Lave ina oe, lave ina au. Lave ina i tātou. Wha malolo ina o tātou. Tangata mai pe una iai le atua. Pe un tātou iai, tātou sauninga le nei tai au. Whaftai le atua. E leo suia le whamaone o le atua. Nei tai au. Nā tātou saune te lia. Mana tua ai, tonu so tātou ainga. Tua āsina sina e pe ona. Ngā lulu e pēr. Au auna pēr i le atua. O au le atua o ia o le atua mani. Teime mama iai, ai whaftai le whamalo longa le atua. Whaftai le pai mai o le atua i o tātou rotu. Mana tua ai, nisi o tātou ainga o whaimalanga, nisi o mamai tonu o ainga, nisi foi, mai wharimai le nei tai au. Tātou te talo, tātou tuu i le tua, o ia o le tua o whamalolo. E voi se mai, pole ai lo loto i le se me whaingatā i le tua. O le tua, o le atua e whamau. O le atua alofa. Nā te pai mai i o tātou. Nā tātou sauni e talia malou taltonunga, talia malou whātua tua. O le tino, ma le toto o tātou ali o Yesu. Le na whama ngalo tātou. Tātou talia o na truafa Yesu. Talia. Le tōra mātou ta mā nei tāia. Mātou a ayu ma whainu. Tino ma le totolo o le pelo i Yesu Keriso. Lena a malingi ina. Tā sasa. Whianu i eita. Lo mātou utu. Ai whaftai. Whaftai le mātou savalinga o le neto sa. E leo sui alo whamau. E leo sui alo alofa. E tu mau lava e o i le whamau. Nei tai au. Whaftai. Tau langa e tasi ai afe. E saunia ma e tapena ina na e whaola ina ai le laulangi atu. Pe fōna mātou whamana tuina le nei taia. Ta mā mātou te si atu ai. Iau lava au alofa, Yesu Keriso lo mātou ali. Lātou umau e ma mai le tua. Tonu ainga o whare mai. Tonu nei whale lo mātou atu. Tawhea i le toto pa ia oe o le toto mamā. O lau tino malolo ai lau whanau le nei taia. E mai se fo i le tua mantua. Mā tu asina sino lau ngādwe. Mā tu te talo. Whātu mauina pēa le loto te te. Au auna pēa ma ngālulu e pēa. Le whaia pēa lo whina ngalo e leo mātou lotu. Ai mai se te tonu ainga te tas. Lea mata whale ma lea mata whale. Ta māma tina o whanau lo mātou tama. Si atu i ate oe. Mea umalawa lo mātou atu. Nisi mātou te leo mafuta. Nisi o whaimalanga.
Angale lei oe lo mātou atu. Tonu ainga, paiane pa ifu. Mātou tu ina atu pēr, mea umai au lava au. Awa oe whātau nuina, mane manuia mea uma mātou te. Nuia, lau e kālesia. A tau oro te wina nei malu malu. Tō se ngā luenga e whaia, ma le loto. I laua whio le atua o mana e whetalai e te. Whamanuia ia te i la tau teito tas. Nuia e ta aina o vi inga, ai mai se foi. Pese ina o vi inga le atua. Mau tofi o lau ngā luenga. Anga le lei. Fonga le kāri sia ai mai se. Wharitua lo mātou ta mā. Tai o le aonga sāle, tai o le ti ei le tua. Ai mai se le mawhtanga ta mā, ma le mawhtanga tina. Le aonga sā, anga le lei oe lo mātou atua. Maua pēa le mālos, le tino, le anganga ma le mawhauwhau. Whapēnān whao ngai pēa o langa, aso tutoi o le mātou wolo. Mātou te ola au aunai pēa mo oe malou whinanga. Lia foi le sfuluai, ai maise le mātou tau langa o le loto malia. Anga le lei oe lo mātou te mā. Mea uma mātou te whaia. Mātou te tuina atu lea ia te oe. O oe manui ai mea uma mātou te whaia. Foi pēa lovi inga. E ala i lo suafa i sulo mātou ali i lo mātou whaula. Amene, ma amen. Tatuara pa lo fatai na tatuina. Oh,
Fai wina man manuia sauni ngā lau whanau nei tai au. Whaftai mo I lātou umalava. Au mea lofa sa I tu I lau whanau. Ai whaonga ina tai no vi inga pese no vi inga. Ngā lulua masinga mai se lātou masa. Teu te wina nei whale. Tā pena ino le whamantunga. Tā ngā lulua fo I tau su ino le waina. Nei tai aolo mātou ta ma whaftai. Mātou I loa fo I. Wa iai lau whamalo longa. Tono o lo ainga le nei tai. Whaftai lo manatu. Whaftai lo whatasi. Saunia I mātou. Tuna atu o mātou wola I oa au. Anga le leila o fiu. Whai wino le nei tau sanga. Ai mātou ul whale atu I le tau sanga fau. Peo na mātou. No fotatalo ai le atua. Mātou I loa whaamanuianga mai lau o fiu. E te whaia pēr I le aso ma le aso. Tasi mai lo wanganga toi fo I atu lo ainga. Malo longo le nei aso fua whanga uma mātou te. Le fo I atu oi lo vi inga ale lo lava suafa Yesu. Ufi, lo anganga. Ufi, lo anganga. Anganga sae. Ufi, mai. Oh, te nofa filemu. Fatasi mai Yesu. Anganga sae. Ave sau pati le tua.